Mektuplarıma cevap yazmıyorsun. Zararı yok. İyisin ya. O bana yeter. Belli ki seni özlediğim gibi düşünüp merak etmiyorsun beni. Belki de bu sana yazdığım son mektubum olacak. Cevapsız bırakacağım. Artık eskisi gibi değilim. Ellerim titriyor nedense. Sık sık kalem düşüyor elimden. En son reçetemi imzalarken doktor, bundan sonra sokağa yalnız çıkmasın demiş komşuma. Demek ki doktor da duymuş. Yıllardır sensiz, sessiz, kimsesiz yaşadığımı. Sormazsın ya, nasılsın diye sorarsan beni, bilmediğin gibiyim işte. Çok uyuyor, az rüya görüyorum. Sabah kalkınca da hiçbirini hatırlamıyorum. Her gün tozunu aldığım kitaplarımın raflardaki yerlerini değiştiriyor. Sonra da sevdiğin şairlerden birinin kitabını alıyorum elime. Arasında kurumuş çiçekler olan sayfaları açıyorum. Altını çiziyorum yüreğime dokunan mısraların. Sonra da aynanın kenarına sıkıştırdığım siyah beyaz resmine bakarken ezberimde kalanları okuyorum sana. Bazen tam ortasında unutuyorum şiiri. Başlıyorum hüzzam makamından bir şarkının nakaratını söylemeye. Sen de aynadaki hayalinle eşlik ediyorsun bana. Eski mektupların çok eskimiş. Ben de yakını net göremiyorum. Gözlük kullanıyorum ama nereye koyduğumu unutuyor. Velhasıl artık mektuplarını okuyup hayallere dalamıyorum. Sormazsın ya, nasılsın diye sorarsan beni, bilmediğin gibiyim işte. Uzun zamandır 3 şeker atıyorum çayıma. Yine de tadını alamıyorum sensiz. Anlayacağın tatsız tutsuz her şey. Tatsız tutsuz. Bazen siyah beyaz bir filmde ayhan ışıkla Filiz Akın'ı izlerken uyuyakalıyorum ahşap sandalyede. Ya gök gürültüsüne uyanıyorum ya da muhabbet kuşumun sesine. İşte böyleyim bu aralar. Sessiz, sensiz, kimsesiz, kimsesiz. Sormazsın ya, nasılsın diye sorarsam beni, bilmeni istedim. Bilmeni istedim işte. Sadece bil, sadece bil. Demiş Hamdi Üstünoğlu.
güzel bir yorumdu değil mi? Ne güzel geldi. Alıp götürdü. Böyle güzel şiirler başımız gözümüz üstüne. Sevgili Hande Üstünoğlu, o güzel yoruma, o güzel ses tonuna çok ama çok teşekkürler. Bu şiir içinde sevgili Aslan Yılmaz'a gönülden tebrikler. Ne güzel bir kalem, ne de güzel bir yorum olmuş. İki güzel üstad bir şiirde buluşunca fevkaladenin fevkinde olmuş. Selam olsun efendim, hoş gelmiş.